Whiti ana te marama i te pō, kua tae mai te wharekura o Ruatoki, mai te whārua ki te tauihu. Ki ahau, ko te mea nui, kia mau mātou ki ā mātou tikana, ā, kia kaua e whakawhānui wā mātou waewae, ā, kia mauri tau, kia mauri ora, kia mauri tū. E hīkaka ana a Hinerangi Nicholas o Ngāi Tūhoe kia tū mai ai ko tōna kapa ki te ahurewa ā-motu. Ko te whaina mō tēnei tū, ā, i a mātou ka heke i te atamira, e hiahia ana au kia kite i ā mātou pouako e menemene mai ana, ā, e poho kererū ana. Tō mātou pāna ki, ki tēnei takiwā, ki roto o Te Waipounamu, ā, tuatahi e hāngai ana ki tō mātou tipuna, ā, ko Hape ki Tuarangi, ā, heke mai tērā o nā tīpuna ki konei, ko te pounamu te take. Ko Ed Harawira o Ngāi Tūhoe te kaiako o te kapa e hiahia ana te kite i ngā rangatahi o tana kapa e tū rangatira ana. Kua roa au e tohe ana ki nā tū o nāianei, tū pakari i runa anō i tō rātou tū, te tū ā-iwi, kia mauritau ki te wahine, kia paku noa te piko o te waewae, ko te tāne, pērā hoki, he mauritau, kaua e, me kī, pītauitau i te āhua, nō reira, koira nō nā mea kua, kua hiahia mau tonu ki roto i tō mātou kapa. Tokoiti noa iho nā tamariki o tōku kura, ā, torutoru noa iho nā tama, enari, ā, ahakoa te iti, me kaha. I eke te kapa nei ki te tūranga tuatoru o te whakataetae i te tau 2022, i te tau nei, ko te kōtihitihi te whāinga. Ka rono pea i roto i tō mātou whakaeke, kōrero ana mō nā momo toki a te ao Māori, tētahi o nā kupu rononui tō mātou iwi e kōrero ana mō te tanata pai i roto i tētahi mahi, ka rono pea ētahi o ō mātou pākeke, ka, ū, e toki kē tērā tanata. Ū, toki kē tērā wahine ki te tākaro. Nō reira, he tūhono i tērā momo āhua ki tō mātou kapa, otirā, he tuitui ērā momo whakaaro mō te toki ki te āhua ki ngā uara o te tanata, hāunga ki tō mātou wharekura. Anō nei ko nā toki tanata, ā, ki ahau nei, ā, koinei Koinā te tūāpapa mō mātou, ā, hei whai i roto i ā mātou mahi i roto i te kapa haka. Ko te pātai ināianei mō te kapa o Te Wharekura o Ruatoki, he aha ō rātou whakaaro mō tō rātou tū? Ā, e kaha nākaunui ana ahau ki nā momo āhuatana, nā momo uara o te ao Māori, ā, nōku te waimarie, ā, i whai wāhi ahau i roto i ēnei momo āhuatana. Te tīmatana e tino āwanawana, but i te, i te mutuna kua tau te aio ki roto i a tātou. Te tū toa, e! Te tū pakari, e! Me te tū a Tūhoe, e! Kua ea nā mahi i tutuki te kaupapa, whakakanohi ai rātou i tō rātou kura, whānau, iwi. Ki au nei, kua ea, kua tutuki nā kaupapa, kua muia ki te katoa, nō reira, mā te wā kite ai he aha nā tohu. Kare au mō te kōrero i pēhea tō mātou tū, ā, mā nā kaiwhakawā e E kōrerohia, ēnari, ā, ko te mea nui, kua ea nā mahi, i tutuki nā mahi. Te āhua nei kua tutuki te whāinga o tēnei kapa ki te whakaatu atu i tō rātou Tūhoetanga. Te Kawa Pāora, māu kaha. Ko te reo te take.